Y cwestiwn yn gofyn I ni yn rhan A I enrifo integriad rhwng 1 a 2 x i'r pŵer 3 lluosi ln x dx. Gan bod 2 beth wedi lluosi gyda ni yma, mae'n edrych fel integri fesul ran. Felly dyna'r fformwla ar gyfer integri fesul ran sy'n dod o'r llyfryn fformwla. Ond beth I ni'n goffo penderfynu, pa un yw'r u byddwn ni'n angen differi, a pa un yw'r dv dx byddwn ni angen integri. Felly os ydyn ni'n mynd I gosod u yn haflu x cube a dv dx yn haflu ln x, mae differi x cubed yn neud e'n haws, mae'n mynd yn 3x sgwar, ond mae integri ln x yn mynd yn neud e mwy cymleth. Felly ni'n mynd I swapo nhw o gwmpas a ni'n mynd I osod u yn haflu ln x a'r dv dx yn x cube. Felly ar gyfer y fformwla ni angen differi'r ln x a ni'n cael 1 dros x. A integri'r x cube a ni'n cael x i'r pŵer 4 dros 4. Felly ni'n mynd I osod rheina yn y fformwla. Felly u fi gynta, u yw yr un gwreiddiol, ln x, a fi yw x i'r pŵer 4 dros 4. Felly dyna beth sydd gyda ni am y bocs cynta. A bydd ni angen gosod mewn gwerthoedd 2 yn gynta a wedyn tynnu 1 I gael yr arwynebedd neu'r gwerthoedd ar gyfer yr integriad rhwng rheina. Wedyn, mae angen minws integriad fi lluosi du dx. A'r ddau ni wedi newid yw'r rheina. Felly fi yn x i'r pŵer 4 dros 4 a du dx yn 1 dros x. A chi'n gallu gweld nawr, mae'r 1 dros x yn mynd I gynslo mewn yr x i'r pŵer 4 a gadael fi gyda x cube. Felly integri x cube dros 4 rydw I rhwng y pwyntiau 1 a 2. Felly gallai ni fod wedi gosod y rhifau mewn yma yn y darn yna, felly gallai ni fod wedi gosod 2 mewn y gyntaf wedyn 1, neu wneud yr cwbl-lot ar y diwedd. Felly integri x cube yn mynd ni yn x i'r pŵer 4 dros 4 a oedd 1 dros 4 dy fi yna yn barod. Felly dyna ni wedi integri popeth a ni angen rhoi'r gwerthoedd 2 mewn. Felly 2 yn yr un gyntaf yn rhoi 2 i'r pŵer 4 yn 16 dros 4 ln 2. Gosod 1 mewn yn y bocs cyntaf yma, felly 1 cwarter minus 1 cwarter ln 1, a mae ln 1 yn 0. Yr ail fracet yma, mae x i'r pŵer 4 yn 16, rhannu 16 minus gosod 1 mewn, 1 i'r pŵer 4 yn 1 dros 16. Felly mae ln 1 yn 0, 16 dros 16 yn 1, a minus, lluosi minus, yn mynd yn plus. Felly mae gyda ni y gwerthoedd yna, lle ni fod yn mynd ar 4 mewn I gael yn 2 i'r pŵer 4, a wedyn minus 1 plus 1 dros 16 yn minus 15 dros 16, a mae hwnna yn dod yn 1.835 I 3 lle degol. Chi'n gallu gadael e fel gwerth cywir yna neu talgrynu fe fel digolyn. Ar gyfer B, mae 3 ffordd gallech chi fod wneud hwn. Felly, ni'n mynd I ddechrau trwy amnewid. Felly, os edrych ar y gwylod ni angen, y gwylod sy'n gymleth, felly chi'n gallu gweld mae 4 minus x sgwar gyda fi. Felly, os dwi'n gosod x yn 2 sin u I bedol, bydd 4 minus x sgwar yn dod yn 4 minus 4 sin sgwar u. A fi'n gallu tynnu'r 4 mas, cymryd yr ail isradd, so bydd 2 dy fi tu allan, a 1 minus sin sgwar u tu fewn. Felly ail isradd hwnna, felly 1 minus sin sgwar yn cos sgwar, ail isradd hwnna yn 2 cos u. Felly bydde ar y gwylod yna
yn mynd lot llai cymleth yn gosod yn rhoi 2 cos u. Nawr, roedd y cwestiwn ddim yn dweithio chi pa amnewid na pa ddill i wneud. Felly mae rhaid chi edrych ar y gwylod gyda'ch barn eich hunain a beth ych chi'n gyfarwydd â arbenigedd chi i weld beth bydden ni'n cael gwared hwnna gyda. Felly, chi'n gwybod bod 1 minus sin sgwar neu 1 minus cos sgwar yn mynd y llall, y roi'r llall i chi. Felly, ni'n mynd i osod x yn haflu 2 sin u. Felly, ni angen newid pob x, y dx a'r rhifau hyn, achos mae rhifau yna yn hermau x. X yn 0 a x yn 1. Felly, ni angen newid popeth. Felly, differi gyntaf, felly dx du yn 2 cos u. A ni angen newid y dx, felly fi'n mynd i mynd ar du, ni gwa'n meddwl, dyna pa mae'r dyfynodau dy fi, 2 marc dy fi ar bob ochr. Felly dx yw 2 cos u du. Felly yn lle'r dx, ddim i osod hwnna. Yn lle'r x yn 0, felly x yn 0, 2, y lluosi sin u, felly mae 0 rhannu dy 2 yn mynd i fod yn 0, felly mae sin u yn 0, sy'n gosod bod i bedol yn 0 hefyd. Felly x yn 0 yn golygu bod i bedol yn 0. X yn 1, mae angen newid yr x yn 1, felly mae 1 yn haflu 2 sin u, felly hanner yw sin u, felly pa i bedol sy'n rhoi sin efo'r yn hanner, wel 30 gradd, ond gosod yn radiannau pi dros 6. Os ni mewn ffwythiannau a dim byd i wneud y onglau, mae rhaid defnyddio radiannau. Felly, ni'n gallu gosod nawr popeth mewn. Felly 0 ar gyfer u pi dros 6 ar gyfer yr u, 2 plus 2 sin u, dx yn 2 cos u du, a ar y gwylod mae 4 minus 4 sin sgwar, fel oedd dyn ni fyna, a bydd hwnna yn rhoi yn ni cymryd y 4 mas, ail isradd, sy'n rhoi 2 i fi, felly 1 minus sin sgwar yn cos sgwar, mae 2 yn mynd i ganslo yma, mae cos sgwar, ail isradd hwnna yn mynd yn cos, felly mae hwnna yn mynd i ganslo, a fi'n diweddu lan dim ond integriad 2 plus 2 sin u yn ôl u, rhwng 0 a pi dros 6. Felly, differi, integri hwnna, 2 yn mynd yn 2 u, sin u, integri sin yn mynd yn minus cos, a ni angen hwnna rhwng 0 a pi dros 6. Felly, gosod yr un ar y top gyntaf, pi dros 6, felly 2 lluosi pi dros 6, minus 2 cos pi dros 6, gosod y 0 mewn, minus 2 lluosi 0, minus 2 cos 0, mae cos 0 yn 1. Felly, pi dros 3 gyda ni, yma minus 2 cos 30 gradd, neu cos pi dros 6 yw ail isradd 3 dros 2. Felly 2 lluosi hwnna, yr ydym mynd i ganslo, minus y 0, cos 0 yn 1, plus 2. Felly, mae pi dros 3 dy fi, minus ail isradd 3, plus 2. Sy'n tua 1.315 i 3 lle degol. Gallech chi fod wedi am newid gyda cos, a chi'n gweld bod 1 minus sin sgwar yn cos sgwar, ond gallech chi fod wedi am newid gyda cos. 4 minus 4 cos sgwar, byddai'n rhoi 4 lluosi sin sgwar a cymryd ail isradd, a bydde ni yn gallu cario ymlaen fel yna. A bydde ni'n goffod am newid gyda'r dx, a cofio bod y cos yn differi mewn i minus sin, felly bydde'r dx yn minus sin u du gyda ni fyna. A cario ymlaen yn yr un modd. Ymarfer i chi os chi am. Dull arall gallen ni fod i defnyddio yw beth maen nhw'n defnyddio'n math bellach, sef gwahanu'r ffracsiwn, felly 2 dros y gwylod plus x
dros y gwylod a integru y ddau rhwng 0 a 1. Nawr mae'r un cynta yma yn eich llyfryn fformula chi. Hwna yw sin minus 1. Cymryd y 2 mas. A mae 1 dros a sgwar yw 4, felly a yw 2 a x sgwar. Felly integriad yr un cynta yw 2 a sin i'r minus 1 x, wel x gyda ni dros a sef 2. A hwnna rhwng 0 a 1. Yr ail un sy'n bach mwy cymleth. Nawr, mae hwn gallwn ni ysgrifennu y gwylod fel 4 minus x sgwar i'r minus hanner. A wedyn ni, mae rhywbeth gyda chi fan hyn nawr, chi'n naill ai gallu amnewid, neu gweld bod hwn yw ffwythiant sianol. Hynny yw, mae differiad tu fewn y bracet bron gyda chi tu fas. Felly, os edrychwch chi ar differiad 4 minus x sgwar y pŵer hanner, nid minus hanner, differi hwnna, a ni'n cael hanner y bracet i'r pŵer minus hanner, lluosi dy differiad y bracet sy'n minus 2x. Mae 2 yn canslo, a mae x, felly mae minus x i'r bracet i'r pŵer minus hanner, a x bracet i'r pŵer minus hanner sydd gyda ni fyna. Felly beth sydd gyda ni fan hyn yw enghraifft o ffwythiant sianol. Felly, a yn lle'r integriad, ail integriad yma, fi'n lli gosod minus 4 minus x sgwar i'r pŵer hanner. Achos integri yw gwrth wneud differi. Felly, differiad y bracet yma'r pŵer hanner yw minus beth sydd gyda ni. Felly, integriad beth sydd gyda ni yw minus y bracet i'r pŵer hanner. Rhwng 0 a 1. Fi wedi gosod 1 yn y bracet cynta, felly 2 sin i'r pŵer minus 1 hanner, a 0 yw sin minus 1, 0 yw 0. Felly mae dy fi 2 sin minus 1 hanner ar gyfer y bracet cynta, a fi wedi integru'r ail un wrth weld sylwi, integru wrth ar sylwi taw ffwythiant sianol yw na beth wnaethon ni fyna, a gosod 1 a 0 mewn yma. Felly mae sin minus 1 hanner yw 30 grad, sef pi dros 6. Felly 2 lluosi pi dros 6. A wedyn ni yn y bracet yma, fi wedi mynd ar minus mas. Felly minus 0 wedi mynd plus minus fi wedi mynd ar minus mas. Felly 4 minus 1 yw 3 i'r pŵer hanner, a 4 minus 0 yw 4 i'r pŵer hanner. Felly 3 i'r pŵer hanner minus 4 i'r pŵer hanner sydd gyda ni fi fyna, minus wedi dod mas. Felly mae gyda fi na'r pi dros 3 plus 2 fi wedi dod i hwnna gynta, minus ail israel 3. A dyna beth gaethon ni gynnau, oedd hwnna'n dod yn 1.315. Nawr, gallech chi fod wedi gwneud hwnna wrth amnewid hefyd. Felly, gosod yr ail integrin, cofiwch, mae'r un cynta yn cael ei roi i chi yn y llyfr fformula. Felly, mae gyda ni, os gosodwn ni u i bedol fel 4 minus x sgwar, felly mae du dx yn minus 2x. Felly mae du yn haflu minus 2x dx. Yn dyfynodau, achos dwi ddim yn peth sy'n a sens, mae fi jyst yn helpu ni gyda'r algebra. Felly mae'r gyda ni nawr, felly fi moyn minus 2x dx. Fi'n mynd i greu minus 2x dx. Achos bod fi wedi creu hwnna, fi'n lli gosod minus 2 ar y gwylon i wneud siŵr bod nhw'n canslo. Felly'r minus 2x dx yw'r du. A mae'r minus hanner dy fi tu fas ar u i'r pŵer hanner. A u i'r pŵer hanner, minus hanner, yn mynd yn u i'r pŵer hanner, dros hanner, a dda minus hanner dy fi tu fas sy'n canslo i roi gwmos beth gaethon ni gynnau. Felly, naill wrth gweld taw ffwythiant sianol yw neu wrth amnewid eto a cael y gwybodaeth yna yn dod mas.
Felly, ni wedi edrych a differu a integru a ni wedi bod dod ar draws ffwythiant neu reol cadwyn os ych chi angen a amnewid y reol lluoswm a integru fesul ran. Ni wedi dod ar draws yna i gyd. Felly dewch i ni gael gweld os gallwn ni brofi rhai o'r ein. Felly, os dwi'n differu F fawr sy'n ffwythiant o G, rwy'n differu'r F gyda'r G fel mynegiad yn ei hunan, wedyn lluosi hwnna gyda differiad G, differiad tu fewn y braced os chi angen. Hwna yw enghraifft ffwythiant neu reol cadwyn. Gallai nawr integru'r ddau ochr, a mae integru differiad yw FGX, a mae hwnna ochr hyn dy fi. Felly, integriad, fi di integru'r ddau ochr a swap ar ochrau. Felly, integriad F dash gyda ffwythiant, sydd wedi lluosi gyda GX, yw yr F gwreiddiol. Felly, hwn, ni'n dad wneud y ffwythiant. Felly, os dwi'n gosod U fel GX, beth sydd gyda fi ar ochr chwith, ochr dde, yw ffwythiant U plus C. Felly, integriad F dashed yw F du. Mae ochr dde yw'r beth sydd gyda ni fyna. Felly, os dwi'n gosod F dashed fel F fach, achos F fach sydd gyda ni yn y cwestiynau, F fach, felly integriad F fach ffwythiant wedi liosi gyda differiad y ffwythiant yw integriad F. Felly hwnna sy'n dad yn wneud y ffwythiant. Felly esboniad o beth sydd wedi digwydd. Felly ffwythiant yn ein reol cadwyn, a ni wedi defnyddio fe fyna. Dyna ffwythiant. Differiad ffwythiant sy'n ffwythiant o'r rhywbeth arall yw differu'r ffwythiant gyntaf, lluosi dy differiad yr ail un. A am newid, ni wedi defnyddio hwnna a ni wedi cael y reol ar gyfer integru ffwythiant sy'n a differiad y ffwythiant sy'n tu fewn gyda'ch yw integriad y ffwythiant gwreiddiol. Reol lluoswm, gyda ni hefyd, edrych ar hwnna, reol lluoswm, a integru y ddau ochr, felly integru differiad UV yw UV wrth gwrs, a integru U gyda DV a integru V gyda DU. Felly UV gyda ni ar ochr chwith, ail drefnu hwn, a ni'n cael U DV dx, lluosi dx, yn ôl x, yn haflu UV a minus wedyn yr integriad V du. A hwnna yw'ch fformula chi o'r integru fesul ran. A mae hwnna wedi dod nawr ten o'r reol lluosi. So ni wedi darngos i chi nawr sut mae integru fesul ran wedi cael ei greu allan o'r reol lluosi. Mae pethau yn gwrth wneud i gilydd.